Takk fyrir að koma í viðtal til okkar í Blikatími. Það þrjú ár síðan við vorum að spá í að taka svona viðtal við þig og af því að lífshlaup þitt hefur nú verið svolítið svona öðruvísi heldur hjá öðrum knattspyrnumönnum á Íslandi. Athyglisvert. Já. Hvernig svona, ef við byrjum bara á byrjunni, þú ert fæddur í Serbíu? Já, ég fæddist í Serbíu og bjó þar náttúrulega til ég var cirka 10 ára. Síðan fluttu við hingað til Íslands og er hér síðan 18 ár eða. 18 ár? Já. Hvað varstu gamall þegar þú fluttir sem sagt? Það, þú ert á 10 ára þegar þú flyttir? Já, ég á 10 ára. Þá var frændi minn að spila fótbolta mér á Íslandi og móður minn fekk vinnu gegnum hann. Hver er frændið? Þetta er Boba Ristik. Ok, með hverjum var hann að spila? Hann byrjaði held ég með Leikni Fáskursfinn. Síðan fór hann í Stjörnuna og Víkingur Reykjavík. Held að enda hann ekki alveg viss. 10 ára gamall þegar þú flyttir til Íslands. Ja. Æfðir eitthvað fótbolta í Serbíu? Já, það var voða lítið svona einhver lið sem að ég get æft með, sko. Þetta var eiginlega bara svona pínlítið krakkar að leika sér á fótboltavelli, sko. Hvar bjóst í Serbíu? Ég bjó í bæ sem að, já, ég bjó við hlið, rétt hjá bæ sem heitir Sajcar, sem er einhverju 300-400 km frá Belgrad. Sem sagt pínlítið sveit, bjuggu held ég bara einhver 200-300 manns hana. Á þessum tíma, er stríðið búið eða er það? Ég held að það hafi verið búið þegar við ákveðum að flytja til Íslands, sem er kringum 2000. Og þú flytur til Íslands og hvað tekur við? Ég fluttur þá með mömmu? Já, ég á móður mér flytja mér til Íslands. Þið voru bara tvö sem flytja? Já. Þú ert einkabarn? Já. Faðir minn yfirgáð okkur þegar var 23 ára held ég, sko. Já. Ekkert séðan síðan þá. Þú hefur ekkert séð föður þinn? Nei. Og veist ekkert af honum með það? Nei, ekki hugmynd. Nei. Þannig sé ég ekkert leitast eftir að reyna að finna hann eða hitta hann eða hvað sem er, sko. Ástæðan fyrir því að hann fer, veistu? Já, ekki hugmynd, sko. Við hefur ekkert rætt að við móður minn hann ég eitthvað, já, pælt í því, sko. Svo þegar þú kemur til Íslands, já. Hvað, 10 ára gamall? 10 ára gamall. Hvert flyturðu þá? Við flytjum í Garðabæn. Þá var held ég frændi minn að spila með Stjörnuna, já. Og flytjum til þeirra. Byrja að hafa fótbolta með Stjörnunni. Þetta hefur verið þar í cirka 2 ári eða eitthvað. Árum við ákveðum að flytja í Kópavoginn. Og úr Stjörnunni fer í Breiðablik. Einhverja tvær þar á æfingar. Það var svo mikið að útilaupum í Óla, þannig að ég ákveð að fara mig yfir í Háka. Að minna því þar. Þannig eftir 10-11 ég var svona, já, ég var í fimmta bekk, sjötta bekk. Það var eitthvað 12 ára gamall. Við erum að tala fimmta flokkinn eða fjórða flokkinn og... Já, fjórða flokkinn. Var fífan kominn þá á þeim tíma? Langt síðan. Já. Ég er ekki alveg viss. Ætli hefur ekki... Nei, við vorum á Vallagerði þá. Þið voruð á Vallagerði? Já, vorum á Vallagerði. Og í Fagralundi og Mölinni þar. Já. Þannig að þetta hefur verið svona athyglisverður tími. Byrjar í Stjörnunni. Já. Svo ferði í Breiðablik. Já. Og svo... Í hvaða skóla varstu í? Í Hjallaskóla. Þú varst í Hjallaskóla? Já. Það er náttúrulega gamalt HK svæði. Já. Þetta var... Já, ég fór eiginlega í Hjallaskóla þetta var svo mikið af svona sérkennslum og íslensku og... Já. Og það var fleira fólki frá mínu landi og... til sem gat hjálpað með þar, sko. Já. Málið, var það eitthvað að hérna... Nei. Það var ekkert mikið að stríða mér, sko. Bara fljóttur á því? Já, fyrstu svona kannski hálfa ári, 6-7-8 mánnið, þá var ég alveg á fullilega íslensku, sko. Var oft með krökkum sem að, í 3 minútum og sem í skóla sem að voru að tala með íslensku. Þannig að maður var svona fljóttur hann á því. Ok, svo ertu þarna nokkrar æfingar með Blikunum. Já. Fer svo yfir í HK. Hver var þjálfarinn það? Í Háka. Já.
Valdimar Héðins. Var Valdimar Héðins hann þá? Já, okay. Mikill toppmaður. Já. Hann var eiginlega svona, já, einn af uppáhaldsþjálfurinn mínum. Hann sótti mig fyrir æfingar og skutlaði mig heim eftir æfingar og keyrði mig í leiki og eitthvað. Þetta var skemmtilegt. Má gleymi því ekki, sko. Já. En hvað hérna svo, þarna elstu upp í Hjallahverfinu, tekur hérna, ert í Hjallaskóla, svo ferðu, nú bara heldur áfram í öðrum flokki í HK, var það ekki? Jú, ég bara, já, var í HK öðrum flokk, fór upp í meistaraflokk, held ég verið 17 ára, nýjórum 17 ára. Já. Hann fekk ég tækifæri með meistaraflokki. Já. Fyrsta ári gekk mjög vel, sko. Svona, maður svona, já, var með metnað og kom inn í meistaraflokk 17 ára og síðan þá einhvern minn svona, hélt maður að maður þyrfti ekkert að gera nýtt með það, sko. Já. Og eftir það, þá svona, fór fyrir svona þess niður því. Varstu kominn í hérna liðið 17 ára gamall í öðru flokki? Já. Í HK-liðið? Já. Já. Spilaði þar nokkra leiki? Já, fyrst ára ég spilaði held ég bara einhverja 18-19 leiki, sko, já, í Landsbankadeildinni. Já, í efstu deild? Já, sem að var alveg stórt fyrir svona ungar strák, sko. Já. Maður hélt, já, fyrirlinu væri að fara að vera stærri. Já, en hvað gerðist á þessum tíma? Já, það er einhver spurning, sko. Það maður, ég held að ég kynst fullt af fólki sem að hafði ekki áhuga á íþróttum, heldur einhver öðru. Ég var svona kominn í þannig vinahóp að sem að var frekar að skemmta sig inn í bæ eða gera allt annað en að hugsa fótbolta, sko. Já, voru það Íslendingar eða voru það? Já, já, já. Íslendingar, ekki bara Íslendingar. En hélduð þið hópinn eitthvað serbarnir á þessum tíma? Nei, voða lítið, sko. Ég þekkti ekkit, þannig séu marga yngri krakkar sem voru frá Serbíu, sko. En hvernig eins og ástandið á móðinni á þessum tíma? Það var bara mjög gott, sko. Já. Hún bara vann? Já, hún var bara vinnandi, hún var eiginlega bara í þrjár vinnu minni, við skiljum við. Hún var bara reyna að gera allt til þess að ég geti átt gott líf. Já. Sem að maður kannski, sem maður átti alveg, sko. Já. Maður er ekkert að gefa mikið tilbaka þessi, maður svona sér það í dag. Já. En sambandi við þá, var, hitti hún einhverjar menn eða mann eða? Já, hún var með manni sem að hún þekkti bara frá því að við byggum úti. Já. Og hann flutti inn til okkar og þau voru alveg einhver 15 ár saman eða eitthvað. Já, kom hann svona þér í föðu stað eða? Nei, nefnilega ekki, sko. Það var ekkert, ég og hann höfum aldrei átt neitt sérstætt samband, sko. Nei. Aldrei verið eitthvað svona faðir sonur dæmi, sko. Nei. Svo þegar þeirra kemur að því að þú spilar hérna nokkra leiki í Landsbankadeildinni, bara þó nokkuð marga, já, með HK. Svo kemur að því að fer að Hallunda fæti. Já. Hvað er það sem að, ég meina, þú kynist einhverju? Já, þetta var bara svona þannig vinahópur að þegar kom svona helgi, þá ákvæm maður bara að fara frekar niður í bæi og fá sér bjór frekar en að einbytta sér næsta leik eða æfingu eða hvað sem það var. Já, varstu 18-19 ára gamall þá þessum tíma? Já, 18-19 ára gamall, sko. Já. Svo kemur að því að, hvernig endaði þetta HK-dæmi? Það endaði þannig að ég var eiginlega á flakki á milli HK og Ýmis sem að var varlega HK. Já. Og endaði þannig, sko, að endaði verið árið 2010. Já. Þá fellur HK niður um deild. Og ég var samningslaus og ég var að báða mátti hvort þið ætti bara að hætta þessu og fara að gera eitthvað annað. Það fekk ég símtal frá Willum sem að nýtekjum við leiknum í Reykjavík. Já. Og hann hringir mig og bóða með fund, BMK. Já. Já, og hann spjalla eins við hann og hann bara sé við mig að hann hafði mikið náhuga að fá mig. En hann var búinn að heyra svo slæma hluti mig. Já. Og spurði hvernig það ástand væri og ég sagði bara að
það væri búið þannig séð út að já og þannig að hann fær mig yfir í leikni? Já, hann fær mig yfir í leikni og þá fyrir ferillinn svona eiginlega bara upp á því sko. Já. Þú ert eitt ár með leikni? Já, ég var eitt ár í leikni en mér leið eins og ég hef verið hann í 10 ár sko. Það tek ég alveg sakilega vel á móti manni og liðið var frábært klúbburinn og fólk í kringum klúbbinn sko. En það var allt frábært þar sko. Gekk ekki droslega vel. Heldum við verið einhverju næstu fallir í úr fyrstu deildinni þá sko. En þessi tími var frábær og mér leið mjög vel hjá leikni sko. Já. Það hérna, þú ert eitt ár hjá leikni, síðan ferðu yfir? Síðan fer ég í Ólasík. Já. Þar áttu nú góðan tíma. Þar átti ég góðan tíma. Þar var svona farið að taka eftir þér. Já. Þetta verið bara ein af ástunum að verið Eyjup, akkur ég fer í Ólasík. Já. Það að hann þekkti frænda mín, bróðina móður minnar. Já. Og Eyjup hefur verið að reyna að fá mér áður einhver 2-3 ár. Og mér leist ekkert á það þá. Ég ákvað bara að slá til út að einn af bestu vinum var kominn þangað. Og hann sagði að það hefur allt verið flott bara og gekk vel í boltanum og einu sem hún gerir hann er einbyttar í fótbolta. Og já, þannig að ég ákvað að slá til og fara á Ólafsvík. Hvað varstu lengi það? Ég var eitt tímabil. Eitt tímabil? Eitt tímabil á Ólafsvík. Hvað gerist svo? Svo var tímabilið búið þar og við fjallum minni mig úr Pepsi-deildinni og ég var með þann markmið að halda áfram að spila Pepsi-deildinni. Já. Og ég, já, ég fæ ekkert símtal en ég þekkti sem sagt þjálfari Breiðabliks. Já. Hann Óla Grí. Og átti ég spjall með honum og stjórn Ólafsvíkur og niðurstaðan var svo að mér langaði að fara í Breiðablik bara til þess að bæta sjálfa mig og vera hjá besta þjálfari Íslands á þessum tíma og já þannig eftir þetta varstu hættur í ruglinu já og bara fara hann innbyttað mér á fótbolta alfari og já ferillinn fór bara upp á við eftir þetta sko já. Það er ekki hægt að eiga viðtal við þig nema að spurja þig aðeins um móður þína. Já. Hún lést í fyrra. Eftir erfið veikindi þegar? Já, hún var greindist með krabba minn fyrir einu og hálfu ári síðan. Já. Og já, þetta gerist til að mjög hratt, sko. Þetta var á einhverju einu ári. Svo skrítið á sem að fara til baka sko. Þetta var fljótt að gerast. Já. En já, árið fyrir var rosa erfitt fyrir mig og fjölskyldunum minn og fólk í kringum. Að truflar mann líka inn á fótboltavellinu mjög mikið. En hún var alltaf stór punktur í þínu lífi. Já, hún var bara hetjan mín skilu, gerði allt fyrir mig og það svona maður áttur sig ennþá á því. Maður áttur sig ennþá á því hvað er búið að gerast, þannig að en þau dag var bara, já ok, ég ætla að skreppa í kaffi til mömmu í hátinn svo bara fattar maður að hún sé farin, sko. Já. En fótboltinn hjálpaði henni alveg mjög mikið í fyrra eftir þetta, sko. Já. Það var svona, heldur ekki verið eins erfitt og það hefði verið, hefði ekki verið í fótbolt og allt strákan í kringum í liðinu, sko. Það hefur verið vel tekið utan þetta. Já, og ég verið að hrósa fjölskyldinni í aflakornum líka, sko. Þau, hann Jón og Anna, þau hafa verið eins og hvað var séðan, bara mamma og pabbi fyrir mig, skilju. Og það hafa gert mikið, hjálpað okkur mikið. Ég veit ekki hvar ég væri án þeirra, eftir þetta, sko. En fjölskyldu fjölskyldan í dag, já. Hvernig er staðan á því þar? Það er bara allt upp á 10 þar sko. Já. Ég hef frábæra tengdaforeldra og frábæra mömmu og pabba í aflokurnum.
og yndísla kæristu, 3 ára gamla dóttir og annan strák á leiðinni. Þetta getur ekki verið betra? Nei, þetta er alveg æðislegt. Maður er mjög heppinn. En snúum okkur að tímabilinu 2018. Já. Nú erum við hér á Spáni. Í fína veðrinu. Í fína veðrinu, já. Hvernig líst þér svona á tímabilið? Ég er bara mjög bjartsýnn, sko. Já. Ég er það eiginlega yfirleitt alltaf, sko. Já. Við erum með okkar markmið og svo er maður sjálfur með sín markmið fyrir tímabilið. Þannig að mér líst mjög vel á þetta og ég er mjög spenntur fyrir tímabilið. Má maður spyrja hvaða markmið liðið hefur sett sér? Já, við stefnum bara top 3 Evrópukeppnin. Já. Og það held ég að sé alveg hægt, sko. Við erum alltaf með mjög góðan hóp. Finnst þið við betri liðin fyrra. Já. Og ég held að þetta ekkert að vera nýtt vandamál. Damir. Já. Ég sé bara gangið yfir. Já, takk fyrir. Og yndislegt að eiga þessa samræðu. Já, sýmulegt. Gekkja.